Ei kiangah Cian Khai om ei, NLD om ei, Ta Sang om ei, party thum bang. Tuate bang a sem lo. A bahute zong tuang sap lai kai ve. Amau kia minam vai buai loin a nuai a ciah piah lo mana kisem thei lo i pah le. Tedim a ten Zomi na cici maw le NLD policy tawh kituak lo kihawl khin i ve. Party khat in executive committee in policy a control ahi ve. Tu mahmah zong media khawngah i gengen theihna pen a ginkam lian hi lo ahi ve. Zomi party a i din mana party khat tang dina thu kigensak ahi ve. Kawl party na ding mawk leng cingah hong kigensak dei a. Washington DC vial 70 pai zong interview kibawl ngei lo dei ve mi pang a bel. I pute ni pa spokesman cia gen huan hong piang masiah zong kigen thei lo ahi ve. Ei pen ei hi pai ve. Teniam a sia zam suan ta. Ei thana cho hi pa ci ta. Ei hi pa mawk a gen hi pa dei ve. A kua lot ko nawn lo. Tua pen i hamphatna hi ve. Tu no zong media khawng ngaingai nu ci. Zomi Kawl party belten media thugenna ngei lo. Amau gen ding bang, men kicim ei, inn kang ei, mi si te den bek puak thei. Policy longguah gen khawng a kipia lo ei. Biakna zong tua bang hi ve. Tua dan a pai hi na. Ka gen thei zel ei. Party khat in policy kinei mawk in. Seven Day bang lut dingin voksa nek ding le Sabbath tal lo ding gengen ang kihawl khit hi ve. A party policy om lo pi kigen thei lo ei cianga. Ei minam party din mana minam vai a koih thei ve. Amau NLD khong Cian Khai khong a thupi mahmah ci bilbel ni Zomi vai didi policy a kiguang thei lo hi bawk in. Tua hang amau gen khon zaw nei lo. Tua pen amau zong kitel khol lo hi lai uh hi. Tua tak ai mite. Tun NLD bang spokesman pen Aung San Suu Kyi, U Nyan Win, tu laitak, thum khong bek pe lo, ngap ngap kigen ci bang hi lo ai ve. Tua dan hi na. Ei vai ai din pen, hoih pen. Kawlgam pen no America dan a ci khan upadi hoih nai lo kip lo. A hoih zawh masiah ei minam a din kul ding. A hoih ni ciang ut a ding ve ni na. A ci khan upadi hoih peuh le sep theihna pen mi khempeuh sem thei ding ta. Tua leite lampite policy lo ai ve. Hi American kumpite in no zong tamara pan Obama in Tulsa lei ka bawl ding cihcih tawh me suai ngei lo hi ve. A kipsa na khempeuh om khin. Tuate a tetsai a state te sep ding lo kisai lo. A policy bek kigen. No kiangah ci khan upadi puah ding om lo. Foreign policy cin gamdang tawh kisai bek a gengen hi ve. Lei ka bawl ding, inn ka lam ding cihte kigen nawn lo. Kip lo ta hi ve. Ei kiangah tuate i thupi lo cihna kei tuate sang tua constitution i cih thupi pen hi a. Zomite in i kankhiat theih nading, i sepnopna khempeuh i sep theih nading a tawhtang pen a ci khan upadi lo kei. Tun Zomi sungah mipil tampi tak kei pen naingan zi tamai lo, naingan a zi bek phunphiu i sem ding khong ci kei. A tua i sep theihna om lo pen a naingan zi hang hi tel zo lo maw kei. I Zolai puah ding khong ha ci maw. Lai khat bawl ni ci leng phunphiu ciat kisam den kei koi ci puah thei ding. Tua i policy uh ding federal bangin ding leng, ei miu nei tek. Radio station nei leng, TV nei leng, i pau i ham gen gen ding a, i lai khang ni lo gen zo kul lo. Tun Kawl lai bang e u leng un kei leng zuihna. Radio a gen ei, TV a suak ei, taden sa mau lai, sang an tua lai, u leng un kei leng zuih kul. Kawlte spelling tat pong kikhel khel lai. Tua pen bang, i zuih lo hang a policy amau right nei maw kei leng. Tun Zomite in i Zolai tua ci ni ci gengen khong piang thei nai lo. En tua sep theihna nei lo mawk i ciang i gengen hang bawk nai lo. En tua a tawhtang hong nuam hiam cih pen. Hong theisiam tek ding tua hong gen lo mangin. Tuni hong pai lote dong koi biakna thu danin na gen sawn in ci tua. Hong gen dingin a lungdam a kisam la le chairman pi pan hong gen hen la. Ya. Phone ding pana kihel Pu Khai Pin zong tawm gen lele. Tua Pu Kham Lian gensa teng bel a cing sitset hi. Ei mi party a i din mana ei mi thu a kigen theihna pen mailam bangah kei ngaihsutna tua a sepsa teng 2006 bek hi lo in ah, ei minam party a din man uh a sepsa teng bang lai bin bawl in a hun un in ah mel khawng ang khah mipi theih ding hong tangko le bel ut lai mah mei. Bang hang hiam cih leh mipi in kithei lo lo in ah, nena cih dan mah mel sung khawng ah a tun ZNC party cin, ZCD party cin bangmah hih zawh na nei lo cih khawng a awng awng pawlkhat om in tuate bangin pen thei le deihsak lo mah kai ve. Tun kumpi a ding nai lo, ahi hanga leitung gambup ulian khempeuh tawh a kimu den Aung San Suu Kyi te nangawn in bangmah sem thei nai lo pen ei ZCD in bangmah sep thei nai lo luat ding ahi pen kithei lo lo peuhmah in ah. Tuate pawl mailamah i sepsa teng a khauh zaw deuh teng pawlkhat in hong bawl in, hun na loh sim un ah mel khawng khah den dau cin cih tua ken hong advice nuam ing. Tua ciang nena Pu Kam Lian gen dan in ah party kithawng thei cih ciang ko zang ko ka hih man un ah ko tua laitak ka ngaihsut uh pen bang hiam cih leh a sak a khang kikawmna khempeuh, kithuzakna khempeuh om lo ciang bang le bang le ei teng in ah commissioner na te in ah ei Zomi party khat peuhmah na hih leng a ban a bil a sia mai zong a sia maban hong zom thei ding khat le nih hong om ding ahih teh tuate zop thei ding en a mung na patsak ni cih tawh a kipan ling leng hi in ah a tua khempeuh zong Pasian hehpihna tawh Zomi National Congress ci a party matpo tin kingaih tua khit ciang liangko a khempeuh hi ah Pu Kam Lian te zong Pu Cin Sian te zong kisuan khin in ko tavuan pen a man khin hi in ah a hang tavuan man ciang amau masuan khempeuh pen bangci dia ei Zomi party in ah thu a neih mateng a nung pan i zop den kei ding hi thei bangah pia khat pia nih pia khat pek nih tua i zop den kei ding pen a kuamah takin ah tua Pu Kam Lian gen mah pen tuni hong kah mi a tam lo hang ei teng in ah ei teng tung khai ci hong tuh hi nuai teng khat le nih tek gen in ahi leng tampi tak na kizel veve ding ahi teh mailamah party Zomi party tampi om hi leh zong kikhen ngeingai thei kha ni in a hang Zomi party ZCD bek om ahih ciang tua bek bang le bang le ahi thei bangin ah idea tawh ngaihsutna tawh ei zong sum le pai tawh zong thungetna tawh ei zong a khat ciat khat ciat in i panpih tek ding tua hong gen nuam ing, tua lungdam ei. Aman a detail a gen man lo a om a leh don nop ai zong kum nop ai leh hun zong hong nin tua mai na tia ko i te kon kon lo tia si lam de te zu. Amau ko sang naupang galkap pani. ကျွန်တော်ခုနကတော့မိတ်ဆက်ထားတယ်ဒီကကိုအေးက ABSDF ကခေါင်းဆောင်တစ်ယောက်ဖြစ်ပါတယ်လို့အိန္ဒိယဘက်ကထွက်လာတာပေါ့နော်ဒီထုံစာရောက်တာမကြာသေးဘူးနဲ့တူတယ် ကျွန်တော် 5 လ 5 လလောက်ရှိတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့တိုင်းရင်းသားတွေအနေနဲ့ဆိုရင်ဗမာတယောက်ဒီမှာဒီဇုံလေးဒီလောက်ရှိတဲ့ကြားထဲမှာရောက်လာတယ်ဆိုတော့နည်းနည်းတော့ကြည့်ရတယ်သလား အားလုံးကိုလေးစားပါတယ်ကျွန်တော် 1988 ရေးခင်းကနေပြီးတော့မှအိန္ဒိယကိုရောက်လာပါတယ် 89 မှာကျွန်တော်တို့ဒီ 88 မှာကျွန်တော်တို့ဘာလဲဆိုတော့ဒီရာဂျစ်ဂန္ဒီကနေပြီးတော့မှဒီမြန်မာသံရုံးကိုညွှန်ကြားတာကဒီမြန်မာကျောင်းသားတွေနဲ့ပတ်သက်ရင်ကူညီရမယ်ဆိုပြီးညွှန်ကြားလိုက်တယ်အဲ့ဒီမှာမြန်မာသံရုံးမြန်မာနိုင်ငံအိန္ဒိယသံရုံးကနေပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ကျောင်းသားတွေကိုခေါ်တယ်ခေါ်ပြီးတော့မှအိန္ဒိယကိုလွှတ်ကြတယ်အဲ့လိုကြံပေးတယ်အဲ့ဒီမှာလည်းကင်းနှစ်ခုဖွင့်ပေးတယ်အိန္ဒိယနေပြီးတော့မဏိပူလေခွန်ကင်းနဲ့မီဇိုရမ်ဂျမ်ဖိုင်ကင်းဆိုပြီးတော့နှစ်ခုခွဲပေးတယ်အဲ့ဒီမှာလည်းကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်လဲဆိုတော့ဒီ 88 အဲ့ဒီမှာကျောင်းသားတွေတော်တော်များများအိန္ဒိယဘက်ကိုထွက်ကြပြီထွက်ကြပြီဆိုတော့ကျွန်တော်ကတော့အဲ့ဒီမှာလည်းဟို 88 မှာတခါတည်းကျွန်တော်ထွက်မလာသေးဘူးအိမ်ကတော့နေလို့မရတော့အိမ်တော့ကပ်လို့မရအဲ့ဒီမှာလည်းပြည်တွင်းမှာလည်းကျွန်တော် UG ပေါ့ဗျာကျွန်တော်နောက်ဆုံးထွက်တာ 89 မှာထွက်တယ်ထွက်တဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒီမှာလည်းကျွန်တော်တို့ရောက်တဲ့မရောက်ခင်စကြားမှာပဲအဲ့ဒီမှာစခန်းမှာဒီချင်းတဲ့ဗမာနဲ့ဆိုလို့ကွဲသွားတယ်ဒီခုံကင်းမှာကင်းတယ်မှာအဲ့ဒါတပ်ထဲမှာလည်းကွဲကွဲပြီးတော့မှအဲ့ဒီတော့တချို့ကတော့ဒီထဲမှာနေကြတယ်အဲ့ဒါလည်းချင်းချင်းချင်းကွဲတာနေတယ်တော့ဗမာနဲ့ချင်းဖြစ်သွားတာအဓိကတော့မဆန်းဘူးဆိုတာခု BU number 1 ဒီ refugee ဒုက္ခသည်မြန်မာနိုင်ငံကဒုက္ခသည်အရင်ဆုံးရတာ 1989 ဟိုဒီဇင်ဘာလထဲမှာရတယ်ခုနှစ်ယောက်ကျွန်တော်တို့စခန်းရပဲဒါမှဆန်းဘူးဆိုတာတာဟန်းကသူကဩစတြေးလျရောက်သွားပြီသူ BU number 1 ကျန်တဲ့6ယောက်ကဗမာတွေသူကမိန်းကလေးဆိုလို့သူပြောခဲ့ပါလို့သူ့ကိုဗမာဒုက္ခသည် refugee number 1 ပေးလိုက်တာသူ ရှိတယ်ကျွန်တော်လည်းရောက်သွားတယ်အဲ့ဒီ camp ရောက်သွားတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီတုန်းကဆို Student Union လို့ခေါ်တယ်ဒီခုနောက်ပိုင်း CNF လို့ခေါ်တဲ့ဒီဟာခါဖလန်ဘက်ကဒီကိုတွေပေါ့နော် ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ် သူတို့နဲ့ ဆွေးနွေးကြည့်တော့ ကျွန်တော်တို့ ZSU ဘက်က အဖွဲ့နဲ့ သူတို့အဖွဲ့ ဆွေးနွေးတော့ မတည့်တာ တစ်ချက်က violence and non-violence မတည့်ဘူး ဖြစ်သွားတယ်။ မတည့်ဘူး ဖြစ်သွားတော့ ကျွန်တော်တို့ ZSU ဘက်က အဖွဲ့တွေ အကုန်လုံး ထွက်သွားတယ်။ အဲ့ဒီကနေ ထွက်သွားပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ ZORO ဆိုတဲ့ Zo Reunification Organization ကို သွား join တယ်။ အဲ့ဒီမှာ ကျွန်တော်ရှိတယ်။ ကျွန်တော်လည်း ရှိတယ်။ နောက်ပြီး ကျွန်တော် နှစ်နှစ်လောက် အဲ့ဒီ လမ်ကာဘက်ကို ရောက်သွားတယ်။ ရောက်သွားပြီးတော့ အဲ့ဒီ ZNC ဒီပါတီနဲ့ပဲ ကျွန်တော် လက်တွဲပြီးတော့ ဒီ Goh Gin ဆိုတာလေ။ ဒီ Goh Gin ရဲ့ ဗိုလ်ထွန်းခန့် ရဲ့ သူ့နောက်ကို လိုက်တယ်။ နောက် တစ်ခေါက်ခေါက် လိုက်တယ်။ နောက် ဒီ ဗမာပြည်က ZNC ဆိုတဲ့ ပါတီ တည်ထောင်တဲ့ သတင်းကိုတော့ ကျွန်တော် အဲ့ဒီ ခင်ဗျားပြောတဲ့ အဲ့ဒီဘက်ဟို တောင်ပေါ်နားက တောင်ပေါ်မှာ ကျွန်တော် သတင်းနားထောင်တယ်။ အဲ့ဒီမှာ ကြားတာ ကျွန်တော်။ Amah hong gen mah tawh, Champhai thu 88 kum thu le ZNC hong kipatkhiatna tua mun ah themkhat a met ka dawh lo pakhat ah, zan dia khat in, lawmte khat in, nang zong CNF ten Champhai camp hong kivua gawp ci lo hia, ka ci. Lai ding kigelh ve, kivua gawp lo thei kei bang in a, tua bang kilem nam lo kei bang camp lut keng in ko, စစ်ကြောင်း in a kikhen hi in maw. Lamka le hial Champhai lam in, Champhai camp sungah a lut ZSU a phuaite tawh tua dan a kikupna nei in amau thau tawi ding ci-in Pu Tial Kham, Pu Tial Kham eng u tawh, Aizawl ma le tu eng ta nya lo tawh ei de. Pu Tial Kham te kiangah kiho in, Pu Tial Kham te le tua CNF a phuan lian, a phuan ci kei in, a phuan masa Pu Tial Kham lian, a hiang tua CNF Pu Lian a te mah tawh a kizop ma vua amau bel ci mai nin, a cik a cik a siamsin tangthu hi ta leh kigam den kei a ci a, kithutuak lo hi den kei ven cin, kithutuak lo in thau tawi ding cin, ko bel thau tawi lo ding a ci pawl kai ciang lua, Pu Suak, tua Pu Suak ma, camp sung i mawk ai cia maw, lawmte a na ngapngapte lo na kilai uh ai. Ni din gen kei ni. Amau hong buai kei in, ei a ten amau a buai zaw taktakin. Kivua gawp in a zing ciang palik ten ei a ten lakkhiatsak cin in. A thuman tua hi hong kidot khak le maw. Amau hong buai kei uh, kei zong buai kei uh. Tua munah ka gen nop ah, ZNC ka cih pen saklamah Pu Thang Khan Gin, Pu Go Gin. Hih lamah, ei lawh dan mawkmawk in a min sian lo leng Zo kampau ci ni maw. Amaute pawl in deihtakin a na phuhsa uh hi na, Zomi ci ding bangbang ahi zongin amau, na ngai a tuai ciang na tam zaw uh ahih cianga, a na et et, a na et et uh cianga i minam bup kigawm khop nadingin sim le mal bek hi lo, i kampau tuamtuam a siksan Paite, Gangte, mate, Mal ahi zong ta khit ciang Zo, Vaiphei, Gangte ci ning hi a, a hat thei mahmah tek vai amau mun tek a maw. A tua teng kigawm theih nadingin Zomi kan om lo hi ci Pu Ti Go Gin mahmah in kei tungah zong gen in a, tua hong genna tungtawn in a, aman lam khat pan den a, Pu Gin Kam Lian cih mah bangin minam vai i sai nop ah le gam vai i sai nop ah le gam kician khat ah gam nuai a lut hi lo a, suak taktak i sai nop le platform dinmun khat kisam, dinmun khat kisam ahih ciangah tua dinmun pen a kei leh tua i sai nop ah le tua ngimna a nei pawlkhat pen i semkhawm lo phamawh. Tua a semkhawm teng ahih kei leh tua a semkhawm teng i dinmun pen party a kici hi lel lai maw. Party nainganzi cih bang zong a om hi tuan lo a hiang. Tua gam le minam a ding a semkhawm teng in a hun zui in lampi zong kawikawi in Daw Aung San Suu Kyi in den a Pu Gin Kam Lian cih takin London sung panin a lampi a hiam va en ning in a om kei leng pusuak ning cih dan a, tua bang a om a leh cihna tawh party in mekuang a lui hun zong om mah ding ahi ve. A hiang me kiteel sima lui a kul hi zenzen lo ahi ve. Gam le minam a ding sem i cih pen. Khai le Pu Gin Kam Lian aw, nang minam party tawh dingding in mekuang kilui ding in a, kiteelna hong kibawl ding in Tedim a khat, Tonzang a khat, Khamtung bup ah me ci mawk nen MP 20 bang ngom ding. Nang nih bek tawh kumpi form zo ding na hiam? Tua hi ve maw, i lunghihmawh pen, ei mite i lunghihmawh. Tua khatvei zong Pu Cin Sian Thang tungah kidong ngei ahi. Tua thukhun tungtawn in a, thukhun omsa tungah kiteelna kibawl ding a, tua kibawlna tungtawn a, a tamzaw a ngaih kumpi form ding hi cih pen democracy paidan a tamzaw i tel bek tham lo a, leitung bup in a zuih ci ni. Tua bang ciang ding tawh mekuang a kilui hi kei maw. Tua takah Chin Pyine asoya phoih dingin, Chin Pyine wunjikchok, Chief Minister ding, tuh dinga mekuang tutna kideih hi zenzen kei in, tua tutna in a nasep theih pen a sangzaw a ngah theih nading ngimna hi. Tua tutna kituh ding hi zenzen lo hi mate. Ci hin, tua tutna kituh dinga government form ding i hih takin, Sia Do Khup in Tuithang a gen ing ci in, amah cihtakin banga, Tedim mah bekbek ah zong Kaya min vive hi dingin Khamtung bup ah a tamzawk le tua tawh hi in a, mekuang lui le ang tua thukhun hi a gina lo thuneihna kician a om peuhmah lo kumpi zabel va ngah lel kha mai mah ding hi ve. Tun zong a ngah lel lai maw, Tedim Tonzang pana USDP ten a ngah uh ai ve. Banga a sep thei lo, policy lamah bangmah la sem thei lo. A hiang a tua ding a uk ki-ut hi lo in, tua kumpi i form tak ciang tua a kumpi gentehna tutna bangin tua leng, tua tutna in thuneihna hitan a nei kim lai, tua a tu ding hi lo in, tua tutna a sangzaw a nei lam nuam, tua i lam deuh khin nak le en sep kul kei hi ta ai maw. Ukin Kam in zong siangtho takin hong en mit lel ding ai ve. Tua bang dinmun in tun takin ko kisam nawn kei ung mate. A siam tampi tak om ta ding hi. Tua bang thuneihna a len ding tampi tak om ta ding hi cih pen bel i makaipite i a na din man vua, tua khanyu cet, tua policy a na let man vua, tua ngimna a na neih man vua, tua kumpi phuh ding ut masa khol lo ahih mana tutan ve a ding zo hi kik leuleu ai. Kumpi phuh ding na ut bilbel le bel a lamet huai lo zawh sawt mahmah ta ci mai ni maw. A kum 26 bang pai khin ta, tua pen tutan vei i lamet ding om nawn lo, khawl huai mahmah ta le lai le man gen, pension la huai mahmah. Pu Cin Sian Thang bang amah a kizol lo hi lo, kinak zol mahmah ai zongin ei ngimna pen tua hi cih tua dena minam party ah i din manin kumpi form zo ding hiam cih a pataute a dingin maw a tel huai mahmah khat. Lam khat leuleu pan en leuleu le nainganzi ci ci hangin, nainganzi ci bel Khamtung bungah tampi takin kitel lo ngei in a mipi mai-ah bungin Kam in hong gen in, mipi tawh kisai, gam le minam tawh kisai, mipi hi tengah i ankuang dongah kisai vai khat peuh na hawm sawm a leh tua pen nainganzi hi. Ahi zongin tuni a i gen thu in hih party dinmun pan en kik bilbel leng, Zomi kici minam khat in minam picing bek ngah loin dena Zomi min mah tawh kiciamteh bek ding le Kawlgam sunga taina a kici minam khat i dinmun a ngah theih nading cih tua, tua pen nainganzi a a nei ta dingin ah, gentehna in ah, ko khua bangah zong, i khuazang in ah, ke zingciang tangtha kuan ni in ah sialdai kai ni cihte zong a ut tawh ut lo ta, makai tawh makai nuam lo ta, tua pen zong nainganzi mah hi veve. Ahi zongin ama i ngimna le ama i policy ciangciang tawh a vekpi a nainganzi hi mang lo in tun ei a bel tua hi zenzen loin Zomi kici minam khat in thuneihna bukim i ngah theih nading le Kawlgam mahmah ah zong Federal Union a kici a kiform nading, a kiform zawh nading cih hi ngiat mawk ahih ciangin kumpi lam ding pen kimasak lo.